Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mudatayika bwanji chifukwa cha chibwana chanu kapena kutayirira kwa anthu ena? Nanga zimene zidatayika mwa inu mukuzisaka bwanji? Nanga zimene zimakupangitsani kuti mukasiyanitsa kale lanu ndi pamene mwayima lero mutha kunena kuti mukutenga zinthu zonse ngati ndowe? Mawu athu a tsiku la lero m'mafanizo awiri amene atipatsa Ambuye Yesu, fanizo la ndalama yotayika komanso fanizo la nkhosa lotayika, lufuna litionetse chifundo cha Mulungu chimene ali nacho posamalira ife zolengedwa zake, ngakhale mwadala nthawi zina timafuna kuchoka pamaso pake. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 7 Novemba chaka cha 2024, ndipo ndi lachinayi la mulungu wa 31 pachaka. Tikupitiriza kuona mawu a kalata ya Paulo Woyera yolembera a Filipi. Lero tili mmutu wa 3 ndi 3 kulekeza 8a. Akuti ndidali wachangu ngati Mfarisi, ndidali wachangu ngati Muyuda ochokera ku mtundu wa Benjamini, ndipo ndidagwira ntchito modzipereka, koma zonse nditakumana ndi Ambuye ndimazitenga ngati ndowe. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Simeon Kamanga kuchokera ku St. Gabriel Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu namba 105 ikuti ikondwe mitima ya anthu amene amapembedza chauta. Pamene tipembedza chauta timapeza mtendere. Nzodabwitsa kuti kukhala otumikira chauta ndi kumakhala fundamentally a third person. Timenera kukhala anthu okondwa chifukwa chimene tichipembedza ndi choposa china chilichonse chimene tingachiganizire. Ndipo mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 15 ndi 101 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyeniso tsiku la lero tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Filipi. Paja ifeyo ndiye owumbala enieni, ife amene timapembedza Mulungu motsogoleredwa ndi Mzimu Woyera. Timanyadira Khristu Yesu, osadalira miyambo ya thupi chabe. Komabetu ineyo ndikadatha kudalira miyambo ya thupi. Ngati alipo wina oganiza kuti ali ndi chifukwa chodalira miyambo ya thupi, yotere ineyo ndili ndi chifukwa choposa apo. Pajatu ine ndidawumbalidwa pa tsiku lachisanu ndi chitatu, nditabadwa ndine wa mtundu wa Israeli, wa fuko la Benjamini, Muheberi weniweni, wobadwa mwa makolo a Chiheberi. Kunena za malamulo a Chiyuda ndinali wa gulu la Afarisi, ndipo changu changa chinali chachikulu, kotero kuti ndinkazunza mpingo. Kunena za chilungamo chopezeka pakutsata malamulo, ineyo ndinali wopanda cholakwa. Koma chifukwa cha Khristu, zomwe kale ndinkayesa zaphindu, tsopano ndikuziona kuti nzosapindula. Nzoonadi zonse ndikuona kuti nzosapindulitsa poziyerekeza ndi phindu lopambana la kudziwa Khristu Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga pabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo anthu onse okhometsa msonkho ndi Ayuda enanso onyozera malamulo ankabwera kwa Yesu kudzamva mawu ake. Tsono Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo adayamba kuwinya nkumanena kuti munthu uyu amalandira anthu ochimwa nkumadya nawo pamodzi. Tsono Yesu adawaphera fanizo ili adati, ndani mwa inu ali ndi nkhosa 100 imodzi itatayikapo, sangasiye nkhosa zonse 99 zija kubusa
nkukafunafuna yotayikayo mpaka atayipeza. Ndipo atayipeza amayiseza pa mapewa pake mokondwa. Pofika kwawo amasonkhanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo nawawuza kuti, mukondwere nane pamodzi chifukwa ndayipeza nkhosa yanga imene idatayika ija. Yesu adapitiriza mawu kunena kuti, ndikunenetsa kuti momwemonso kumwamba kudzakhala chimwemwe chifukwa cha munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima kuposa anthu 99 amene alibe chifukwa chotembenukira mtima. Mwinanso mayi amakhala ndi tindalama 10, kamodzi nkutayika. Kodi suja amayatsa nyale nasesasesa nyumba kufunafuna mosamala mpaka atakapeza? Atakapeza amasonkhanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo nawawuza kuti, mukondwere nane pamodzi chifukwa ndakapeza kandalama kaja kadatayikaka. Yesu popitiriza mawu adati, ndikunenetsa kuti ndi mmenenso angelo a Mulungu amakondwerera munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pobanda omunyadira timati sa pobanda watitembenuza ambiri, watithandiza ambiri kuti tizisinkhasinkha za moyo wathu. Ndipo imodzi mwa nyimbo zimene adayimba amati, busa wabwino amaweta nkhosa mwachikondi. Nde ikafika pa chorus amadzayamba, kuzakhala chimwemwe kumwamba mene munthu mmodzi wochimwa atatembenukira kwa Ambuyewo. Chimwemwe kuzakhala chimwemwe kumwamba kudzakhala chimwemwe kumwamba pamene inuyo ngati nkhosa ya Ambuye mutembenuka mtima, pamene ine ngati nkhosa ya Ambuye nditembenuka mtima. Ndipo mpingo wathu, mayi wathu eklesia amatiuza kuti kutembenuka mtima sinkhani yongonena kuti haleluya, sinkhani yongonena kuti I receive, sinkhani yongonena kuti ndimapita ku misa, sinkhani yoti wansembe akanena kuti thupi la Khristu nkumanena kuti ame ayi. Kutembenuka mtima ndi kuleka machimo podana nawo, ndi kunena kuti ndaleka. So pamene machimo aja ndaona kuti ineyo kufoka kwanga ndi uko, ndikudana nawo, ndikuyesetsa kuwasiya, kumeneko ndiye kutembenuka mtima. Lero akuti munthu amene watembenuka mtima amakondwetsa Ambuye, amakondwetsa angelo a Ambuye, amakondwetsa kumwamba. Ndipo ubwino kumwamba kukakondwera kumatsanyula madalitso onse, kumatsanyula mtendere, kumatsanyula chuma, kumatsanyula moyo wangwiro, kumatsanyula umodzi. Ndi chaninso chimene tingalakalake mmoyo uno koposa kukhala munthu wa mtendere, ofuna ndalama zambiri akufuna mtendere, ofuna kuchiritsidwa akufuna mtendere, ofuna banja akufuna mtendere, ofuna unsembe akufuna mtendere. Choncho pamene titembenuka mtima, pamene tibwera pamaso pake, akuti timalandira mtendere, akuti Mulungu amakondwera nafe. Ndipo izizi akutiphera fanizo, mafanizo awiri in fact, pofananizira ndi moyo wa Afarisi. Akuti anthu anayamba kukhamukira kupita kwa Ambuye kuti akamve mawu ake. In today's gospel, Jesus gives us two beautiful examples to show the Pharisees how valuable we are to him, the lost sheep and the lost coin. Palitu nkhani pamenepa. Choyambirira tikuona kuti no matter titayike bwanji, no matter tilowerere bwanji, no matter tingalukire Mulungu bwanji, sanatopepo, satopa, sadzatopa kuti sakasaka. Amatuma mithenga yake yosiyanasiyana, amatuma alaliki yake, amatuma oyimba ake, amatuma olemba ndakatulo ake kuti atikope, atibwezeretse nkhola lake. Tikapanda kumva njira ya mtendere amagwirisa ntchito zinthu zina kuti ndikaululu mwina tibwerere. Atha kugwirisa ntchito matenda, atha kugwirisa ntchito mphawi, atha kugwirisa ntchito chuma, atha kugwirisa ntchito promotion, atha kugwirisa ntchito demotion, atha kugwirisa ntchito maudindo ambiri, atha kugwirisa ntchito manyazi, china chilichonse as long as ife tibwerere pamaso pake. Remember nkhani ya Jacob. Amachita makani, kutembenuka mtima, osafuna kuyanjana ndi m'bale wake, ataba madalitso kupita kutali, osafuna kubwerera. Mulungu tsiku lina china chake chidamuguguda mu mtima mwake, Mulungu adali kulimbana naye. Ndipo ngakhale mmene amafuna atembenuke mtima, tamva kuti papanuwewo paja atatumiza njero wake Mulungu, Jacob anali kumenyana naye. Mulungu adangoti uyu njira yabwino yoti atembenukire mtima ndi kuntchola nyung'unyu. Ndi atanchola nyung'unyu, Jacob adanena kuti mundisiye.
dzina lanu inuyo ndani? Ndi adamufunsa, nena ka iweyo. Ine ndine Jacob amwe Sina. Kuti kuyambira lero sukhalanso the Sina, kuyambira lero ukhala Israel. Ndiye kuti wagonjetsa, ndiye kuti wamphamvuja. Nkhani ndionena kuti no matter tilowerere chotani, Mulungu amatisaka, amagwiritsa ntchito china chilichonse kuti ife tibwerere m'khola mwake. Koma tikayang'ana Afarisi, zimene zikutilepheretsa ife kutembenuka mtima, ndi khalidwe la aphunzitsi amalamulo komanso Afarisi. They perhaps believed themselves better than the rest of the people. Amadziona kuti iwo ndi oyenera kukhala pamaso pa Mulungu. Mthenga uja tawerenga ujonena kuti anthu ambirimbiri adabwera kuti adzamve mawu a Ambuye Yesu. Amadziguguda pachifuwa kumadzimvera chisoni. Iwona amati ochimwa, ofoira, olephera. N'chifukwa chake abale, tikawerenga kalata yoyamba ya Yohane makamaka mutu wa 1 ndi 8 kumatsika m'munsi, timamva kuti tikati tilibe tchimo tikungodzinyenga chabe. Can we say the Pharisees and scribes were without sin? I'm willing to bet they were not. Ambiri tumwa ife koma timaona ngati tidabadwa ngati amayi Maria kuti tilibe tchimo, tikungodzinyenga, tikungodzinamiza chabe. Koma kunena kuti ndili ndi tchimo nkuimira pompo is also not enough. We must be willing kuti tibwerere m'khola la Ambuye, tilape tisiye machimo aja. The parable of the lost sheep ikutiphunzitsa zambiri. Kupatula zimene ndanena, ikutiphunzitsa kuti, well, the shepherd doesn't blame the sheep for straying away. The shepherd is taking responsibility. Kunena kuti, mmalo monena kuti mbusa uja anene kuti iwe nkhosa inasokerera nje ndi azibwana, akungotenga responsibility. Atawerenga kuti pa 100 paja imodzi palibe, anayamba kuisakasaka. Chimodzimodzi inu ndine tikagwa, tisachedwe kuti wandigwetsa ndani, tisachedwe kuti zizachitika chifukwa chachani. Ndingovomereza ndalakwitsa. I should take responsibility for my frailties, I should take responsibility for my mistakes and move on. Ambiri timati tikagwa, timachulutsa kuloza zala. Ayi sinkadachita izo pandawa, sinkadachita izo panda kuntenga kumowawa, sinkadachita. The fact kuti Mulungu adatipatsa nzeru ndi ufulu, tikuyenera tizigwiritse ntchito moyenerera. Chachiwiri, fanizo tikutionetsa kuti nthawi zina timalowerera chifukwa cha chibwana chathu. Monga nkhosa ija zizake zikupita, iyo kainakomedwa ndi kudya, kainakomedwa ndi kutani chibwana. Koma tikatenga ngati ndrama ija, the full responsibility inali ndi amene amayisunga. So the fact kuti inasowa, we can't say kuti ndrama ija inamera mapiko nkuyamba kuyenda. Ayi. Two things here. Poyamba timatha kulowerera chifukwa cha company imene tili nayo, chifukwa cha abusa amene tili nayo, chifukwa cha zimene timamvera, chifukwa cha zimene tikutsatira, chifukwa cha chibwana chathu. Timatha kulowerera chifukwa cha chibwana, timatha kulowerera chifukwa cha anthu ena. Chifukwa tikuyenera tikhale osamala kwambiri. Izi zimene ndikumvera, izi zimene ndikutsatira, izi zimene ndikuonerera. Kodi sizindithandiza kulowerera chifukwa cha chibwana changa? Komanso anthu ena amene akundisamala ine, kodi ndoyenera tikumatsatira? Tizitenga udindo pamene talowerera mwadaladala. Imagine the scenario where you've made a mistake. Say in priesthood, say at work, say muchipani. Do you pass the blame or do you accept part of the situation? Accepting personal responsibility while challenging is crucial for growth and maturity. Anthu amene amavomera kuti ndi udindo wanga kuti zizachitika chifukwa cha ine, kandi mundale, kandi mmudzi, kandi mumpingo, ndi anthu amene amatha kukhala odalirika. Fanizo la nkhosa yotayika, fanizo la ndalama yotayika, likutionetsa kuti ino ndine timatayika in one way or the other. Koma chofunikira choti tichigwiritsitse nchonena kuti tikatayika ku moyo wa uzimu, kodi chimwemwe, mtendere, zabwino, uzimu umapezeka kuti? Ndinanena dzulo lija kunena kuti Ambuye Yesu atalowerera, Ambuye Yesu atatayika, Ambuye Yesu osati kutayika in the sense of chimo, koma tikumbukire kuti atapita kuchaka ku Yerusalemu kuja, Maria ndi Yosefe ankaganiza kuti Ambuye Yesu ali pakati pa ana anzake, iwo nkumayenda mwina ali ndi abale awo. Koma atayenda tsopano adazindikira kuti mwana sali nafe, adayamba kunsaka. In fact, we can say kuti otayika nkukhala Maria ndi Yosefe, chifukwa ndi amene monga ndikunenera sana atenge responsibility. Nde adayamba kumsaka, adavomera udindo wawo, adayamba kunsaka mwana Yesu. Tsiku loyamba osampeza, lachiwiri osampeza, lachitatu akuti adakampeza ali ku Yerusalemu konkuja akuphunzitsa. Mtendere wawo udatayika, chimwemwe chawo chidatayika. Nde adakachisaka chimwemwe chawo. Yesuyo akuti adakampeza nyumba ya Mulungu. Chimwemwe chimene chimakhala chokhalitsa chimapezeka nyumba ya chauta. Litasowa buku la malamulo timamva mu buku la Deuteronomy kuti adakalipeza
pamene amakonzanso tempile ya chauta lidali mnyumba momwemo. Zimene zidatayika mwa inu, zimene zikutayika mwa ine, zimapezeka mnyumba ya chauta, zimapezeka m'masakramenti yake, zimapezeka m'mawu ake. N'chifukwa yake Paulo oyera akunena kuti anthu amene ampeza Yesu Khristu, anthu amene achipeza chimene adachitaya, anthu amene akufuna ayambenso mwatsopano, amazitenga zakale zonse ngati ndowe. Po tamva m'mawu yambaja akunena kuti ine ndine Muyuda weniweni, wa mtundu wa Benjamin, osati mtundu wamba ya true Jew. Akunena kuti ine ndinenso wa mmodzi wa mgulu la Afarisi. Koma nditakumana naye Yesuja, ndazitenga zonse zakale, maphunziro anga, mtundu wanga, kutchuka kwanga, khama langa, changu chimene ndimachita pozunza anthu amene amatsatira Ambuye, anthu amene amatsata njira ya Ambuye, ndidazitaya zonse, ndidazitenga ngati ndowe. Paul attests to the fact that whatever gains he made, he considered these as nothing, as a loss, because of Christ. In other words, my accomplishments ake, according to what the world valued, akuzitenga ngati nothing before Jesus. Inu ndine ndijani chimene timaloza kuti izi ndeza phindu mmoyo mwanga. Mwinatu siza phindu konse. Pamene timpeza Ambuye, tidzalolera kuyamba kutenga chuma chathu kuti Ambuye achigwiritse ntchito. Tidzayamba kugwiritsa ntchito mawu athu, tidzayamba kugwiritsa ntchito maluso athu, tidzayamba kugwiritsa ntchito ma expertise athu, ma skills athu kuti Ambuye azigwiritse ntchito. Ambiri pakali pano Ambuye sitidakumane naye, ambiri mwa ife chimene tidataya sitidayambe kuchisaka, n'chifukwa yake timagwiritsitsa zinthu zapasi pano, zinthu zakutha. Ambuye atithandize tsiku la lero, tiyambe kusakasaka ndalama yathu, tiyambe kusakasaka nkhosa yathu, tiyambe kusakasaka moyo wathu, tiyambe kusakasaka chimwemwe chathu. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.